Akufuni ulandelwa ngabaqokeli bamatyala ukuba uphantsi koqwalaselo lotyala kunye nomcebisi wamatyala obhalisiweyo. Abaqokeleli bamatyala bayakuzingela, abanye banokude bakukhuthaze kwaye bakuyikise, kodwa ukuba uphantsi koqwalaselo lwetyala ke uhlawule umcebisi wamatyala wakho ukuba asebenze nabo egameni lakho. Yiyo kanye le nto siyenzayo kwi-NDA kubathengi bethu. Sithatha uxinzelelo kunye noxinzelelo kuni. Nxibelelana nathi ngokukhawuleza ukuba ufumana iifowuni ezivela kubaqokeleli bamatyala okanye kubabolekisi. Ke njengomthengi oxabisekileyo kwixesha elizayo xa umqokeleli wamatyala ekubiza, zola nje ubanikezi iinkcukacha zethu kwaye uthi sujongana nam, jongana ne-DC yam. Nceda uzive ukhululekile unxibelelana nathi kule nombolo 021 003 8733 kwiphepha lethu labacebisi ngezimali kuzwelonke kuFacebook okanye ugcwalise ifomu yoqhagamshelwano kwiwebsite yethu ethi www.nationaldebtadvisors.co.za. Phola, sukoyika, sikufumene.